Tuni nektai tholun biakinn sung kong lut leh, Nu Cing na nektai va thuak ci leh, cia thumanna tawh hong thuak kik ing mah leh, ka nektai thu a man kei leh hong kawk un maw. Ina lungdam mahmah hang. Hih bang ina khuavak pha hong musak kik a lian pen Pasian tung lungdam ko hang. Amen. Tuni ina Pasian lunggulh a hong pai, Pasian maipha a zong, Pasian kiang pana a ngah ding thupha khempeuh a ngah ding na lunggulh zahzah Topa in na thupha ding uh tawh hong ciahsak ngiat ta hen. Ina tuni den biakinn sung ka lut leh hong kitel gen in cih khat mah leh request. Kua na hiam? Ai zang mah leh bang hi na hiam cih hong kitel gen in cih request na tawh kizui ina, introduction nei kik photphot in ngei lawlaw se. A 2018 ai phial zongin a zezen. Ina kei pen, ka pa danin mate, pasal hoih thumang khawng na deih uh leh zong nungakte a dingin maw. Pasal thumang na deih uh leh tangval lai hing. Intak khit tak ciangin ah ka pa mate. Ina, ka nu Buffalo a ka unau guk. Ina kei a u pen hing cih tua. Tak khit tak ciang pasal numei, numei pasal, tak ciang numei mate ka unau. Ina, Buffalo ah ka tun ina, US ka tun in ci mai nei kum 16 pha maw. Ina Kawlgam ah, ka tangval pen, tangval ka kipat pen koi teng a om hiam ci kithei lo e. Paipai kai cia maw. In Buffalo ah, US ah tangval danin kitua ding maw. Ina Buffalo ah 16 khawng a tung ina, tua khit tak ciang ina sangkah. Ina, a US khawng tung ding sangkah ding cih khawng pen i lungsim sungah Kawlgam pana kimang mat kha hi lo e. I nuntakna haksa luai tak cianga, US tun zong pen kum khat sung bang zingsang nai 5 tho a thu kingen hi maw kei. Kei pen kum 14 khawng pha pan ding. Nuntakna haksa lua, zingsang an om, nitak an om lo, nitak an om, zingsang an om lo. Tui soso ta antang om nai lo. Sing om antang om lo. Tua nuntak tawh. Hih bang nuntak bang hiam Topa aw. Kum 14 mah kipan e. Tua bang ngaihsutna pen kum 14 a dingah om thei ta cih pen nuntakna haksa mahmah cihna hi. Tua hi tak ciangah ka nun bel Pasian muan ding bel a Sunday den a i cih dan mah sangkah ding bek hi zong hi lo, Sunday school kah ding zong ciang tawh kihawl e. Ciang tawh kihawl ina tua Sunday Pasian muan ding bel ka neu tawh a kipan hi li ina. Kum 14 ka phak a kipan a, a US cih khawng zong video bek a i muh, a England cih khawng zong i zak bek hi ina. Topa, England ahih kei leh US hong paisak in, hi pongmawk a lampi cih bang kithei lo. Tua ka nget pen kum khat. Zingsang nai 5 tho pai Bethany biakinn ah. Hei kia bek ka om hun zong um biakinn ah kiak. Kum khat khit ciang ka pa'n hong hopih ina, kei tan 8 hi ta. Thangbawi le Sasang Malaysia hong paisak in ci lian. Sangkah kim lai-a kum 15 le lang kipan pana Malaysia kitung. Malaysia kha 8 om in tua pana US a tung ina. Tua pana US a tung ding, na sep cita na sem ding, sum hauh cita hau ding. Tua hi ka lunggulh pen. Sum hau un ngiat kizawng luai tak cianga sum thalawh ding. Cih dana kitung pen US tun cianga kal khat hi ta. Case worker te hong pai mawtaw tawh hong guang mawtaw tungah a koi teng paipih ding cih kithei lo, sang mai in tunpih au. Sang mai in tunpih cianga sang kah lo phamawh. Ok, sang kah ding hi ta ngel ve, ang ngim dan. Sang ang khau hi ta ngel ve maw ci. A hianga sang kongkhak ka lut lian leh high school tan 9 pan ang kipansak e, ei i Mang lai pen SAT khet tawh kipai e, US pen. SAT khet DOG dok tawh a kitung ina. Topa hih sang pan sang mansak in. Thu ngen nisim. Pasian ina high school man theihna hong pia. Tua khit tak cianga high school ciang bek kah lel ding ina sum thalawh ding ci leuleu. A sum khawng zong lunggulh veve tak cianga a piang thei tuan lo. Community college ka, community college pan ka man tak cianga zani zong upan thangte themkhat kigen a, Pasian nasem ding ci pen i lungsim sungah hih banga note mai thugen ding ci pen kei uh na mi lo ina. Hih banga thugente a thugenna uh ah sum 10,000 a kisap le check khong at ziauziau ding ci ve kei uh ni se. Ua teng a camp kibawl ding na, Thang Uai, 5,000 dollar. Oh ya, ci ding ci pen kei uh ni se na hiang a tua kei uh pen piang lo in, kei huh nop pen kei piang e. Tua khit a ciang Lai Siangtho sang a Davis College a ci na, Baptist College a mate kai in tua khit tak ciang a bachelor man, bachelor man in a tua khit tak ciang a Lai Siangtho sang bachelor in a tua khit tak ciang kum khat tawl ngai in a, ua ORU a master, leadership mate in a sang zong laih kawikawi a sang pen bangci dia khat bek a PhD dong a om zenzen hang a ama i experience kibang lo i cia, Baptist pen nasia tak a gil khin ci mai ni ei. Tua khit tak ciang a hita, Pentecostal lam, a thalawp namte i koi ci dan a pai hiam ci mate. Tua dan zong sin nuam kai tak ciang a sang lai ORU a. Tun bel doctor khong ka kai le bel koi teng hiam bel thei lo maw. Hi na, hi tu hi mun a ka gen nop pen zong khangnote pen we have to be open minded mate. I ngaihsutna pen zaisak ding, gentehna bang Baptist hi le mate kei pen cia ui mei le da len tentan lo ding ci mate. Bang hiam hua lam a te upna zong ci zong we have to be open minded. Zani ta i ci dan ma brother hi mawk hi tak ciang mate. Hin tua khit tak ciang ka sep pen bang hiam ci le 2018 a ORU a master ka kah sunga, hi mastermind organization ci, sang naupang ei mi sunga college sang naupangte tua nu le pate a ding in a bangbang hi zong in a, nasep khat kipan khia mahmah ding ni ci in a, mastermind organization kum thum phatan a 501c3 zong ngah khin in tu laitak kei pen makaipi ka sep laitak hi in a, Tulsa pen a phualpi ahi in a team pen 15 khong pha in a, citizen zong hilh, tua ciang online pan a Manglai hilhna zong nei in tua khit tak ciang Zoom zong citizen pan hilh in a nidang a COVID kipat ma mawtaw hawl zong hilh nupi empower, family empowerment ci in a, a diakdiak a nupite mate mawtaw hawl zong hilh in a tua COVID in hong bang khat a i ciang mawtaw hawl bel khat nih khong hilh man in a nupi 70 bang setbing zong hawl ngei lo nupi vive. Ama, a pasalte tawh kihilh le mawtaw hawl sang a nitak ciang a, you know, bang lo khat hi thei cia tua se sang ci in a ko, ka kipawlna pan a nupite pen hi teng a i om le khak le zong mawtaw pen hawl thei limlim kul. Na innkuan khatna, na innkuan a ding a a khantoh nading nihna na pasal tha na dawnna. Tua khit tak ciang a na tate a ding a, a khantohna uh tun inn a kikhum cip Mangkangte pen amah ta tampi khong a neih miaimuai ngam lohna uh pen hua teng a kimawl, a kimawlna paipih nopna tawh hua teng a hih nopna tawh a om zihziah pen ei dan a nga thum le li khong guk ciang khong bang nei le uh bel buaihuai lo ta dei tak cia ci khong e a tuamtuam i ngaihsutna tawh. Hi na hia tua pen nidang ciang i kimuh khak le ci mai ni nang gen kik ning in a. In nupite pen mawtaw i hawl theih nading hanciam ngiat ding. A hawl thei khinsate zong Topa'n thupha pia ta hen. Na lawm a hawl thei na lote zong na hilh sawn ding uh. In a nupite mawtaw hawl steering wheel a len ngei lo 70 bang hilh in a. Tua, driver test a phisakte dan a Mangpau zong hilh in a khat bang pen tua tun ei pau a tun Mangpau in gen kik ning maw ci lawmte khat in a gen in a. Tuna na set hong in la ci a tawh a la ding lau lo tai cia excite lo liang ai tak ciang a tua a khabat mate a khabat pen a tawh honna na na a khabat pen a tawh honna na nei in a a set kinu thei mahmah lo cia bang a ia na hi ci. E cia ken keu kau tawh kina excite lo liang ing e ci a tawh honna pen tua a khabat tuna hong kha e ta. Cih dan khawng ei mi pawl nupi pawl khan maw in a i lau vang lak cih dan hi in a. Tuna kipawlna tawh kisai mailam ciang vision ahih leh US a eka 3 ai kei leh eka 4 nei ding tua sungah a diakdiak a ei mite huh masa in tua khit tak ciang minam dangte paito ding cih dan hi in a. Ei mite ei a inn gua ham lo, inn gua hah lo, gam gua ut lo i tak ciang a hih mastermind organization tawh Zomi nupite ahi zong a kipawlna, bia huhna kisamte tuate a ding a mawtaw US bup a nupi khempeuh in mawtaw hawl thei ding hi ngimna pen. Mawtaw i hawl thei limlim kul ci hi na tua eka 3 khawng tua laitak thungetna zong ka helhel uh hi na tua nei lehang tua sungah lampi tungah mawtaw hawl sin pen lauhuai e. Tua laitak ciang kuamah in a lampi tung mawtaw hawl sin nawn lo ding in a ei I huang a sin ziahziah ding in ah a siam uh a, a kipeimang khit uh tak ciang lampi ah khah pan ni ci dan e. In tua hi in ah US a lim a khong deih ta, a mai a pai ding khong, a nung khong a gear khong thun ahi zeza huang a, i huang hi leh hua, hua pek a kikho huang bangmah tai kha lo ding. Ci dan khong ngimna hi in ah, in ah summer khong ciang a driving camp khong nei ding in ah Tulsa haw kawm ai kei leh ci khong a mawtaw kal nih kal thum sin ding, tua khit tak ciang a amau omna tek a na sin kik ding ci dan khong ngimna hi in ah. Tua Tulsa pen tulaitak ka base view hi in ah, tua khit tak ciang a amah hi ta vision pen immigration a omna khempeuh a kipai sawm e. Ei Zomi kia bek hi lo. Ei Zomite pen huh lo ang kitaisan nuam lo hi tak ciang a kipan phot. Hi in ah vision khat peuhpeuh i nei lo bel, ei mi ciangciang khong a, ei i neu etna zong hi lo, kitawm lo liang ai tak ciang maw, na lianpi pen i gel tak ciang a hua lam a te zong a dia zong vision i nei kul e. Ei mi sung ciang hi lo bel, a bang ci a, themkhat i nasepna tangzai zo taktak lo hi ciang, a tangzai zo vet dia ei mi teng i khitkhit ciang a sapengte bang a khui kuate ang pai pan ding hi ci tua driving test tawh kisai. Hi in ah citizenship tawh kisai bang pen ei lai mah tawh, ei i lai tawh ka lekkhiat uh hi in ah tua a Mang lai a pen a nuai a ei Zolai tawh kihi in ah, nupite bang mah deh haksa sa deuhte a ding in ah, tun zong kei kiang zong na min ung pia leu cin hong khak thei ding. Zoom pan a ka nuamte zong mah deh tuate a ding zong tua na textbook ding uh hi pai hi in ah, tua pen bu khat 30 hi in ah, tua mi 50 pan 40 kim bang ong khin e. Ei mi lungdam thei lua uh in ah, i huh na khempeuh pen ei mite pen hih teng a zong, i thu kipat man gen ven ni. Free cih limlim pen i sung pan a i phiat ding cih khat maw. Free lung, a bei a na khempeuh a mawkna ngah theih ding cih pen ei mite i tuppi e. Cih khat maw. Na hih zaw dia hi nak leh a man piak, na piak zaw nang hanciam zaw ding. Nga le. Free cih lungsim limlim pen tua sal pan i suahtakna hanciam ni ei men. In ah, a citizen hongte zong lungdam ei ci ciang veng vai. A hiang a kumpi huna zong hi lo, kuamah huna zong pha lo. Pilna kinei, Pasian hi ciang dinmun hong tun, pilna nei lote lapsang thei nang a, a kipan khia hi in ah, a pek khat pek nih huh nuamte kilet kha in tua bang tawh kiding kum thum pata hi ci mah deh Mastermind Organization khangno vive tun zong a kipan ziahziah ta uh in ah tutoring program zong nitak hua teng a biakinn khat khit khat biakinn kawmte siate tawh kilawm ta in ah amau biakinn kizang hi ci, tinchia khawng a tuamtuam zong hilhna nei ung ci maw. Tuate a makai hi ing ci themkhan sau vei pian in ah tua kei tawh kisai mah deh, mailam ciang kigen kul nawn lo dia mah deh in ah, kei bang khat dan pen ei le ei kipalak se lo a min hi pa kua hiam ci mah deh hong dot pen kei, hong kankhiat pen kei, deihna kei ut dan khat hi ci hi in ah. Tua teng kei tawh kisai le ka sep zia mah deh. Hi in ah tulaitak bel Buffalo a om in ah, hua zato ah, zato khat ah part time sem in ah, nidang a bel full time tun gospel pai nuam ka hih ciang ni nih ni, ni thum ni, ni li ni na sem in tua khit tak ciang ni nga ni pan a Monday ni ciang tung kik dia tua dan a Pasian thugenna mah deh nei nuam ka hih tak ciang a ei le ei ki-support ngiat ding. Hi in ah ei sepsa tawh Pasian thu gen to ngiat ding. US a kikhangkhia le a kiman khat ahih tak ciang a bang ci dia eimah kiding kihitel tawh nuam pong e, ei le ei kithauh pan ni cih khawng i lungsim khawng nei pong mawk e. Tua ahih tak ciang a tua dan hi ka pianzia khat cih hong gen nuam ing. Ok, Pasian kammal lam a pai ni mah deh. Topa lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. Tuni nangma kammal ngai ding a hong pai nangmah ngitngiat a na mai-ah hong tu mimal kim khat ciat a lungsim sung hong sang in la Kha Siangtho in mi kim khat ciat hopihsak in ci-in hun le vai khempeuh na khut kong maisak ngau hi Topa ka Pasian aw. Facebook ah mi nih tha kipia in ah na mu ngei uh diam bel thei lo. Lawm lungkikiu. Abraham in zong suangtang khat tawh Goliath that zo sam ve. Tua ciang a nuai a pa a lawm pan zong tua a tha piakna pan zong aw. Sunday school bel kah ngei lian keng in tua pen Moses hi zo ve aw. Ina, nui thei manin Lai Siangtho pen tel mahmah hi hang ci mah le. Nui kei leu cin bel them khat lunghimawh pian kul di maw ken maw. In tak hi tak ciang a, tangthu khat ka simna, counseling book khat ka simna bang hiam cih leh, Hih ta thu pen a thupi mahmah. Jesu lo ngal na haksatna, na lungkiatna, na kisap khempeuh a hun Jesu bekin hong khia zo ding hi ci. Tua counseling book sungah bang ki-at hiam cih leh, mi khat lungkia lua a cih nang thei nawn lo inah leitungah lengkhia dia kithawi. Lampi tungah motor khan pai inah tua motor nu pen counseling a nasepna pana ciah hi inah hih lungkiate a tha pia a piate hi inah tua pen leitungah a diangkhia sawmpa a muh tak ciangah tua nu zong tuakkhia inah, lawm bang hang inah hih bang inah ngaihsun inah leitung pan tuahkhia sawm mawk na hiam ci inah dong inah, a ding uh a nai lang khawng a keuh khit uh tak ciangah tua counseling nu le tua a thapiak khan a lungkham a bang khan nu pen leitung pan lengkhia khawm uh hi. Cihnopna ciang inah lungnopna, nang i kisapna, mi tampi tak inah tuhun tak ciang inah koi tengah kuan huh zo ding hiam? A lot of people are helpless. Mi tampi tak a kisap uh pen amau thei lo, i ta zong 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 zong. A phi pen Jesu hi lam thei lo maw. Amau i hanciamna tawh mihing khat le khat kihuhna, tha kipiakna te thupi lo a ci hi lo. Tua tha kipiakna te inah tuhun tak ciang inah dawimangpa i nasepna lah lian semsem, thahat semsem a inah khat le khat i kithapiakna inah i lungsim satisfaction mate, ei mihing i nopsakna hong pen hong tun zo nawn lo hi mawk a ve. Tua i tak ciang inah na lungkham ciang koi tengah pai na hiam, zani a i cih mate. Zani a i kithugen themkhat a maban zom kik le hang, Pasian inah na mawhna tampi tak Jesu na upna hangin hong maisak hi napi inah, tuhun tak ciang inah tua zong mi tampi takin tel khin. Ahi hang inah amau le amau a khialhna uh pen a kimaisak lo mi tampi tak om e. Pasian in zong Jesu a upna hangin maisak khin tua nu tua pa mawhna. Ahi hangah tua nu tua pa pen a nidangah a gamtat nate a ngaihsut tak ciangah amah le amah kimaisak lo hi pong mawk e. Tua inah a lungsim, a nuntakna nuam a sak ding zah nuamsa zo lo e. Pasian in kong maisak hi, nuamsa in ci khin napi inah, tuni in ei sungah nang le nang mawh kimaisak zo lo khawng na om hiam? Pasian in mai hi a ci khit tak ciangin a mai hi pah hi. Amen. Tua hi tak ciangin nang le nang, nang i ngaihsutna tawh kilawm kei sa ing ei cihte in na nuntakna hong nawngkai a, hong nawngkaisak a, hong pull back hiam mate, hong zakaisak hiam? Cih pen tuni a kisittel ding thupi hi. Amen. Inah tuni i kithuk, i kihopsawn ding Pasian kammal ahih leh, vantung gam tun nop cita tung nuam tangvalpa thu. Matthew a lian 10 a neu 17, Luka, ei lo, Matthew a lian 19, 16, 22. Tua khit tak ciangin ah Marku a lian 10 a neu 17, Luka a lian 18, 30. Amau teng bel hih tangvalpa thu mah hi maw. Jesu leitung ah hong vak laitakin ah, kum 3 val Jesu leitung ah hong vak laitakin ah, group, mi nam sagih tawh a kisual den ahi hi. Khatna, Jesu i kisualpih pen kuate hiam cih leh Pharisee-te. Nihna ah Sadducee. Thumna ah Cinate. Lina ah mi Jesu i hihna bek a mu nuam, Jesu i na lamdang bek a mu nuam ah Jesu zui. Tua khit tak ciangin ah ngana ah mizawngte, gukna ah naupang, sagihna ah Satan, giatna ah a nungzuite. Hih teng tawh Jesu kum 3 le lang sung leitung ah hong nuntak sungah a kinuai, nisim ah ama a ding breakfast hi den kei hi. Hih teng pen Jesu om nak leh hih teng a om loh phamawh hi den. Hih lakah Pharisee nam, Ei Zo Lai Siangtho sungah a hau tangvalpa cihna, i hang a thulu kei piakna pen vantung gam tun nop cih ta a tung nuam tangvalpa cih a thulu pia kei a kei mah. A tangthu i sim tak ciang amah i vantung gam tun nop dan pen kigen zo lo. Hih tangvalpa zah in thu um mite vantung gam i tung nuam diam cih bel tuni a dotna khat ahi. Jesu hih bangin a om laitakin ah hih Pharisee tangvalpa pen hong pai in ah, just then a man came up to Jesus and asked. Hih pa Jesu kiang hong pai in ah, "Teacher, sia aw, what good thing must I do to get eternal life?" Nuntakna ka ngah theih nadingin ken bang sem thei ding ka hiam a hoih ci. Pasian mai tun tak ciangin kei cih pen a kizat theih loh lam pen hih ta kammal khat Jesu mai-ah tangvalpa in hong zang to e. Kei hanciamna tawh na khat peuhpeuh hih ta nuntak tawntungna eternal life ka ngah theih nadingin Matthew sungah mang lai-in bang hih ding ka hiam ci Jesu in dot tak ciangin ah hih tangval Jesu in hong dawng kik in ah, 17na, "Why do you ask me about what is good?" Bang hangin hoih ci hong dong na hiam? A hoih khat bek om hi ci. Tua pen Pasian hi ci. Tuni nang le kei i biak tua a hoih Pasian ahi. Amen. Tua le ci, Jesu in ah, vantung gam na lut nop leh, if you want to enter life, keep the commitment. Vantung gam ah na lut nop leh, nuntakna sungah na lut nop leh, thukhamte na zui in ci. I nuntakna sungah Pasian mai-ah na hoih sepna tawh Pasian maipha muh nadingin na hanciam leh, Pasian in a hoih khop ding zah nang a dingin na tavuan puak khop ding zah nei hi ci a thakin kitelsak nuam ing. Amen. Hih tangvalpa in na hoih ka sepna tawh nuntak tawntungna ka lut theih nadingin bang hiam a ci a dot tak ciangin ah, hih tengah tangvalpa, Jesu in zong, okay, hih teng na zui lo leh nang kingap tak na hi leh ci. You shall not murder. Mi that kei in. Nu le pa mawhna bawl kei in. Guta kei in. A man loin teci pang kei in. Na nu le na pa zahtak in. Tua khit tak ciangin ah na vengte nang le nang na ki-it bangin it in ci. Jesu in tua a cih leh tangvalpa in ah, hihte khempeuh ka neu tungah kipan ka zuihsa hi ci. Tua hi tak ciangah mi ngaihsutna tawh a en ding hi leng, hih tangvalpa zah vantung gam tung dia qualify mi om lo e. Hih takah guk teng lakah i zuih zawh khat, i Khristian nuntakna sungah tu laitakin i zuih zawh khat a om hia? Hih zui zo ing i cih lian a om hiam cih kidong nuam phial ing. At least i nu le i pa i zahtak bek e leh, i zahtak zo hia leh? I nu le i pa kizahtak zo lo. Tua leh i vengte i it zo hia leh? I it zo taktak lo ahi na. Mi that kei in. I thah lian lo hang i lungsim sungah, hih pa, hih nu, tuni a sam koi ci dan a leh ci pian khawng e. Pongmawk diat duat ci ahi zong. Guta kei in. I guk tektek lo hang huata suai ki pek thum khai ahi zong mate. Deih veng aw, i lungsim sungah om khin ta. A man lo teci pang kei in. Thuman lo gen lo in om zo hia leh? Ki om zo lo hi mawk e. Tua hi leh hih tangvalpa in hih teng hih zo, en khat vei zong, khat zong i hih zawh om lo phial ci ni. Tua leh vantung gam le ei e leh i kigamla hia leh? Kigamla mahmah hi ve maw. Tua khit tak ciangah tangvalpa in ah Jesu kiang, hih teng khempeuh hih zo ing, bang kisam lai ding ka hiam a cih tak ciangah, tangvalpa pen hau mahmah hi tak ciangah, na neihna lam khempeuh zuak inla, tua khit tak ciangin ah vantungah sum na hau ding a, tua khit tak ciangin ka nung hong zui in ci. Lai Siangtho sungah hih tangvalpa zah a hamsia ding thei lo ka hi ve. Jesu in amah kudai a hong zui in ci a, a sap ngeungeu a, a kilehkik, a neihsa hangah a kilehkik pen hih tangvalpa hi. Tua hi tak ciangah tuni-in ah thu-um mite bangin Jesu zuihna pan hong khaktan hiam? Hih tangvalpa a neih a lam khempeuh in Jesu i sapna panin kileh kik in ah, Jesu kiang pan a kileh kik ciangin ah hih tangvalpa pen bang ci hiam cih leh, nuisa Jesu kiang pan kileh kik hi ci lo e. Maigumsa in Jesu kiang pan kileh kik hi ci e. Tua hi tak ciang hih tangvalpa zaw in a hau ei sungah i om hia leh. Lai Siangtho in hau a cihte a hau takpi ahi aw. Tua hi tak ciangah ei hih tangvalpa zala hau lo. Hih tangvalpa zala thukham zui zo lo. Tua hi leh ei a dingin a cian bang om mawk hiam? Hih nuntakna sungah i lut theih nadingin bang suang mawk ding hi hiam? Jesu lo a dang bang om mawk hiam? Amen. Jesu a nuntak sungin ah mi nam nih tah a gei a zuan peuhpeuh nam nih tah pha den hi. Khatna, Jesu i hihna a challenge ding. Jesu pen a it hi lo in ahi hangah ama i gamtat khuahek zia, ama i knowledge a test ding mi group one. Hih tangvalpa zong kimuang pian. Kei zong hih teng hih zo veng. Jesu kiang pai confident nei pian. Jesu hih teng cih ciang kileh kik a challenge ding. Nihna, Jesu a it. Jesu i hihna itna tawh a mu nuam ngiat. Jesu a ding a nungta, a nungta nuam ngiat. Group two. Hih tegel lakah nang koi pen na hiam? Amen. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih tangvalpa pen mihing i gamtat hoihna lampang tawh a tuat hi lehang, khatna a hau, nihna kind mate, itna zong nei e, amah le amah ki-it banga a vengte it zo hi ven. Aina, tua khit tak ciang influence zong nei ve, awza zong nei e. Tua hi tak cianga hih tangvalpa pen group one in ah, nang ei tuni Christian nuntakna sunga dingin ah ei pen Jesu a it ngiat a a zuan, Jesu i hihna ama hong hihsakna a muang ngiat thu-um mite hi kha hiam cih pen, kei ka hi hiam, nang na hi hiam cih a thakin kidottel ding thupi ahi. Amen. Jesu a om omna ah, dena i gensa, hih Pharisee-te i Jesu a om nak leh a zon ahih leh bang hiam cih leh mawhna a zon uh pen Jesu koi tengah khial kha hiam? Jesu in thukham tawh a kisai lo bang sem kha hiam cih a encik gige ding. Group one. Nihna, Sadducee-te, Sadducee-te hi leh bang hiam cih leh thu a kawi dotdot, thu hi lo lo, a tang a dongdong mate. Sadducee-te. Tua amau i ngei, amau i natural behavior pen koi tak kimu thei hiam cih leh Matthew a lian 22, 23. So, Matthew a lian 16, khatna kimu thei. Tua a thudotte khong bang, unau khat in, unau sagih in a zi khat vantungah kua pen in tenpih ding cih khong amau i sei uh en sa dan tua dan e. Tua hi tak ciang hih ta Matthew 22 sung mah Jesu in ah vantung thu a genna bang hiam cih leh, vantungah bel kitenna nupa cih khong bangci dia tua na tuthial hual dan uh a, hua tengah kitenna kitukha nawn lo ding e. Jesu a genna. Tua hi tak ciang leitungah nupa khong na ki-it mahmah ding thupi ahi ve. Amen. Na vantungah na kithei le bel hei bel kici lel ding ahi hang a, a tua dan a leitungah a bang ngai kuikua dan om thei nawn lo ding e. Ahi na. Tua hi tak ciangah tu laitak pen ki-it mahmah hun hi cih maw. Tua kitheisak nuam hang. In tua khit tak ciangah a thumna, micinate Jesu i damsak ding ut a nungah zui muaimuai, zui muaimuai. Tua pen damsak ding a ut a zui mawk ahi ve. Numei naupang mate Jesu zui ziahziah. Tua khit tak ciangah tua hun laitak pen amah lo khawhna kamai tua tua dan a set zong dan a, na kisem lo e. A man a lum pengpang zong om den kei cia, tuate pawl in a Jesu a vak, Jesu min zui luailuai tak ciangah tuni a Hosanna cia i awt ziahziah dan a, a Jerusalem lut bek hi lo. Jesu a gamtat khuahekna khempeuh ah hih teng a om den kei. Jesu in a hong pai bangbang, hih ta Pharisee teng pai leh ama pilna tawh, Sadducee teng pai leh ama pilna tawh, cina teng pai leh damsak. Jesu kiang pana hong pai a dam lo cih bang, Jesu kiang pana natna tawh pai a dam lo cih bang, Lai Siangtho sungah om lo hi mawk ahi ve. Jesu kiang pana kileh kik a lungkiasa cih bang om lo hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciang Jesu na zuat nak leh nang pen na nuntakna kilamdang ding hi, amen. A kilamdangsa ciah kik ding mawk na hi ve, Jesu na muh nak leh. Jesu na muh taktak leh a kilamdangsa, a kikhelsa, mi thak, nuntakna thak tawh nungta ding mawk na hi ve. Amen. Jesu kiangah pai cina khempeuh dam. Jesu kiang pana a thei nuam pilna tawh, a thu dongte zong pilna tawh mah dawng kik, theihnopna tawh dongte a theihnop uh kidawng. Tua khit ciang mizawngte, mizawngte lametna pia Jesu hi mawk ahi ve. Tuni-in a zawng na kisa lua hiam? Bangmah nei lo na kisa lua hiam? Lametna hong pia Jesu lungnopna pen hauhna nam khat ahi ve, amen. Bangzah ta nei le lam na neih loh hangin ah Pasian kiang pana hong pai lungnopna na neih nak le bel na khempeuh hoih mai vaw, amen. Pianthak cil bang zen bang, ua leipi khawngah a nintete wei kim khawng set bing tawh pai ai, Man City tung khawng tuanga a kingaihsun hi vang. Pianthak cil khawng i muh khempeuh hoih e. Tua pen sum nei cih bang lo, nitak an huan ding zong a om hi tuan lo e. Jesu i sungah hong teng hi mawk ahih tak ciang tua lungnopna pen tuni na ngah khin ta hiam, amen. Zawng na kisa lua hiam? Jesu in na haksatna thei, amen. Tua khit ciang naupangte zong Jesu in it phadeuh. Hih ta naupangpa thu zong den ciangin a gen ni in ah. Hih teng khempeuh Jesu in ah kum 3 le lang sung a nawk ngekngek hi in ah. Tuni in ah Jesu a nungzui thu-um mi a man taktak na hih leh nang zong hih guk teng tawh kilawi lo na hi ve. Na thu-umna sungah Pharisee-te tawh na kituah hun zong om ding. Pasian na nasepna sungah zong Pharisee-te tawh na kituah hun om ding. Hih ta Pasian nasemnu, Pasian nasempa in ah koi tengah, koi munah khial kha hiam? Hong en ci kik e zong. Pharisee zong na nei kul mawk e. Tua khit tak ciang nasepna khempeuh hong tangdot ding ahi na, man in man kei leh bang hang i semsem na hiam? Kisam maw? Sadducee nam zong na Pasian nasepna sungah, na thu-umna sungah na kim na pam hong om ding. Tua khit tak ciang nang i damsak ding ut a mi cinate zong pai ding. Jesu min tawh damsak ziahziah ding, amen. Cinate hong pai leh damsak, thu ngetsak, khut nga. Tua pen Pasian in vangliatna thu-um mite tungah hong piak hi mawk ahi ve. Amen. Jesu gumpa lawnpa sangsate i sep theih ding. Cinate hong pai leh damsak, lungkhamte hong pai leh tha pia, thangahsak a ciahsak. Tua khit tak ciangah nang in na lamdang sep, Jesu na zuihna hangah na lamdang sep a mu nuam a, bangmah sep dia nei lo mi pawlkhat zong na gei ah hong om ngeingai ding mawk ahi ve. Nawngkai veu tawh no teng ci hang a i gei ah paipai ding. Bang hang? Pasian nasepna, Pasian vangliatna na tung kilang ahih tak ciang mi nang mu nuam ding mawk ahi ve. Tua khit tak ciang naupangte i pattah dan ding zong den ciang kikum to ni na. Thu-umna sungah Pharisee zong na neih hun om ding. Ahi hangin ah a lauhuai mahmah khat pen thu-um mite mahmah zong hih Pharisee le Sadducee-te kisuak thei mawk e. Nang le kei zong. Tua ahih tak ciangah thungetna tawh Satan in nang Pharisee ding dan a hong zen nop leh vit vit khia ding, amen. Satan in nang Sadducee ding dan a thu dot bang a kuikuate tam ding dan khong a hong puak leh vetsa thungetna tawh dawn nawk khia ding. Tua pen Jesu min tawh kizo ding mawk. Jesu in a zawhsa hi ven. Tua thahatna na tungah hong guatsa hi ven. Amen. Hih teng khempeuh zuizui ahih tak ciang Jesu in zong bang ci hiam cih leh a nungzuite kiangah Matthew a lian 16, a neu 13, 20-na mun khatah Jesu hong pai in ah a nungzuite kiang lamah hong nga. Mi teng in zui ahih tak ciang Jesu zong theihnop khat nei ta e. A nungzuite kiang dong. "Who do people say the Son of Man?" ci ta e. Mite in ah Mihing Tapa kua hiam? Koi ci mu hiam ci pen nungzuite kiang dong ta mawk e. Hih teng in zui mawimawai ta hi cia. Tuni in ah Jesu in bang ci zui na hiam ci pen sei wen sa mahmah e. A nung. How do you follow Jesus? Jesu koi ci zui na hiam? He is interesting. Jesu in thei nuam hi. A nungzuite kiang dot tak ciangin ah mi pawlkhat in ah Prophet Jeremiah, pawlkhat in Elijah, tua khit tak ciangin pawlkhat in ah kamsang khat peuhpeuh ci-in ah hong mu hi ci-in a nungzuite in dawng kik. Tua ciang a dotna pen bang ci hiam cih leh, hong khiam suk lai in ah Jesu in ah, no e le kei bang ci mu na hiam ci. Nang e kei bang ci mu na hiam? A nungzuite kiangah mi in bang ci mu hiam ci. Dotna khatna. Dotna nihna, no e le very personal hi ta ve. Personal mahmah ta. No kei bang ci mu na hiam? Ci-in ah Jesu in a dot tak ciangin ah, Pasian kiang pan hong pai pilna tawh kuan dawng zo hiam cih leh Peter in dawng zo e. Pasian kiang pan hong pai kha thusim na lianpi, tavuan lianpi i neih nop leh Kha Siangtho tawh i kizop kul e. Amen. Hih ta Peter tungah Pasian vangliatna, Pasian i Kha Siangtho ompihna tawh hong dawn zawh tak ciangin ah, hih Peter tungah bang kiguan hiam cih leh tavuan lianpi guan pan e. Tuni i nuntakna sungah Topa hong zang in, zang in ci-in ah mi tampi tak Pasian mai-ah a kigingsa in, a ki-apsa in om thei. Ahi hangin ah Pasian kiang pan hong pai hopihna na za hiam? Amen. Pasian kiang pan hong pai thusim na za na hiam cih tua. Peter in ah Jesu hong theih tak ciangin ah, ama i personal hong theih tak ciangin ah, Pasian in ama ading, ama minthan nadingin ah Peter tungah na lian guan ngam pan hi. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah BZCC pawlpi member kim khat ciat Jesu in ah bangci zuih na hiam cih thei nuam hi. Tua Jesu na tel taktak ciangin na nuntakna hong kilamdang ding a, Pasian kiang pan hong pai na lian, tavuan liante hong kiguan ngam pan ding ahi. Amen. Tua Pasian kiang pan hong pai tavuan lian a nei zo ngiat dingin Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Naupang in zong zui. Johan a lian 6 a neu 8, 9-na sungah Jesu mun khat, mualtung khat a om a leh mi hong pai muaimuai. Jesu in mi a muh tak ciangin ah bang ngaihsun hiam cih leh, hih mite koici vak thei ding ka hiam hi maw, ka ngaihsun masak pen. Mi a muh phet a, hih mite gilvasa kei kiang panin koici kileh kik thei ding hiam ci a ngaihsun nai maw ka ve. Tua hi tak ciangin ah Jesu kiang na zuat tak ciangin Jesu in ama lampang panin nang adingin bang sepsak thei ding ka hiam cih pen ngaihsun khol hi. Amen. Ngaihsun khin ta hi. Tua ahih manin ah nang koici zuat na hiam Jesu? Mi tampi tak panin ah 5000. Hih ta 5000 hong pai lakah papi zong pa, nupi zong pa. Ahi hangin ah Jesu thu ngai ding a, intentionally taka Jesu a zong ding a pai pen kua hiam cih leh naupang khat bek. Bangci dan a kiging hiam cih leh, khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh kiging e. Jesu kiang zuan leng sauvei dingin ah ka gilkial ding, gim ding ka hih tak ciangin ah ka gilkial loh nadingin, Jesu tawh ka om tawntung, Jesu in thugen sung hoih tak ka ngaihzawh nadingin ci. Ngimna tak tawh a pai pen hih naupang pa hi. Tua nungah thupi mahmah khat om lai. Hih naupang pa dingah an a guansak khut thupi e. Jesu thu hoih tak a ngaih theih nading hih naupang pa in pen Jesu pakta mahmah hi cih pen thei kai ve. Bang hiam cih leh naupang khat in a it a ut lohpi kisawl thei lo ve. Tua hi ciah Jesu pen a hero hi kha ding ahi ve. Tua hi tak ciah i tate zong pen a neu tung a kipan Jesu pen a hero ahi ding nu le pa na i pattah ding. Amen. A nu in ah hih ta ngasa tawn nih le khomun guansak phil pen Jesu khephung hih ngasa tawn nih le khomun pum nga Jesu khut hong tun tak ciangin kua dingin nuntakna suak hiam cih leh mi 5000 ding a gilvana suak e. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciangah Pasian a dingah lungsim takpi tawh na hihna a tam a tawm ci kei veng aw. Ahi hangin ah na intention, na preparation, na kiginna a man nak leh Jesu khut tungsak lecin mi tul tampi a dingin ah nuntakna suak ding mawk ahi. Zani a i gen mah bangin ah gospel pen a thupi lua mahmah ahih manin ah a ngahte a dingin mate kuamah zong hop ngam huai lo phial mawk zan thupi sa e. Bang hang hiam cih leh nuntakna hi ven. Hua tengah suailom khat om ci-in ah mi khempeuh gen masa lo e, na ngaihna. Huata suailawm khat om pen la masa in na singkuang tawh a koih in a, nih om leh na deihsak mahmah na ta ahih kei leh na topa pen ahih kei leh a nihna khawng gen pan lai e. Tua dan zah khat mah hih gupkhiatna pen kum 100 ciang bek nuntakna hi lo in a, tawntung nuntakna hi zen ve, amen. Tua hang a thupi lua mahmah hi cia, gospel pen Jesu in hong sawl hi kei leh bel a ngahte in bel kem khitkhiat in lungdam mahmah ding a, Pasian tawh kizopna nei khinkhian ding ci. Tua gospel a ngah kim ciat ding Topa in thupha hong pia ta hen, amen. Gospel cih pen teci pan nai lo, Jesu e. Singlamteh tunga nang tanga hong thuak Jesu hi mawk ahi ve. Hih ta Topa Jesu ka a director Mel Gibson in a, Topa Jesu ka hong zai in a, a interview na khat ah bang om hiam cih leh, a interview pa in a tua director pa kiang dong, tua Topa Jesu kineih pen a thuakna lian sa lua mahmah hi tak ciang a, bang ci hiam cih leh, hih ta na menta pa hih zahtak kisatsak kul liang hiam? Hih video kizaih nangin si dektak liang na kisatsak in ci a, a interview pa in a Mel Gibson kiang a dot a leh, a director pa kiang a dot leh, Lai Siangtho zong research tampi tak bawl ing. Lai Siangtho lo tangthu zong tampi tak kankhia ing. Jesu i thuakna pen hih ta ka menta pa thuakna sang lian zaw lai hi ci. Tua thuakna pen nang le kei i thuak ding maw? A taktakin ci leng maw? A menta pa tayo sawng a kisatna a si dektak. A interview pan na sia sa lua, a director pa kiang dong. Hih ta sanna pen ka research tawh ka teh tak ciangin ka research pen Jesu i thuakna pen lian zaw tham hi ci. Nang le kei a dingin tua thuakna hong thuak ngam Jesu hi mawk ahi ve. Amen. Tua hi tak ciang hih gupkhiatna pen, Pasian hong itna pen very serious business. A mawkna ei kiang pana a kingah ziau hanga hih zo ngiat lo ding ei tak ciang a mawkna a kingah hi na. A tua hang mah pana zong ei mite diakdiak bang na khempeuh a mawkna kilamen hi. Amen. A telsiam in Topan thupha hong pia ta hen. Hi na, tua hi tak ciangah Jesu hong sepsakna pen liatci ta lian. Hih teng khempeuh a zawh khit tak ciangah bang hiam cih leh, tuni a i dawn Palm Sunday, Jerusalem sungah lut hiathiat e. Tua hi tak ciang Zechariah lian 9 neu 9na sungah a kigensa e, prophet Zechariah in ah Jerusalem ah Jesu i dan a lut ding. Hih teng khempeuh i thu-umna sungah, Jesu nung i zuihna sungah ei zong i zawh kul hi mawk ahi ve. Tua i zawh khit tak ciangah Jerusalem sungah Hosanna, Hosanna ci-a Jesu i gualzawhna lak dan a ei zong la ding hi mawk ahi ve. Hih ta Jesu Jerusalem sungah lut pen ni khat ni ciangah ei zong Jesu tawh kum 1000 i man tak ciangin, Jesu i ukna sungah i nuntak tak ciangin ah tua dan a Jesu i kiphat ding lim hi mawk ahi ve. Tua hun ciangin i vekin i pha diam? A pha dingin lamen hang, amen. Pasian tawh kisai ahi limlim nak leh diang leklek ding. Jesu om bang hia, kin pen a nei ding hi mawk ahi ve. Hih Jesu in ah hih tangvalpa kiang, "Follow me," ci. Tangvalpa kilehkik a neisa ip laitak ciangah Pasian in ah tuni in ah khangnote zong, nu le pate zong in ah hong sapna a om hiam? Jesu in nang hong sap leh zui pai in, amen. Jesu in hih sep dingah hong sawl leh sem pai in. Kei zong Pasian nasem dingah ki-ap. Topa nong hausak leh hau ning, nong zawngsak leh zawng ning. Cian nasia takah community college pana man khit tak ciangah kal khat sung antang thungen a ki-ap to. Lai Siangtho zong sang zong man khin ta. Ahi hangah Pasian i sapna a za khin napi in ah bangmah zong sum khawng kum 3 khawng e, sum khawng ban sungah teng 2 teng 3 khawng koih phot ding in ah, tua khit tak ciangah hih dan a gospel pai kik ding cih dan a ngaihsun in ah business khat kipan. Business zong kipan khin, business zong nei khin. Pawlpi sungah la sia thum om kai cia kei pen kipengsak nuam pian e. Pasian in hong sam nak le hong sam in ah, nang i bang ngai kui kuate a na lei lo e Pasian in. Tua hi tak ciang Pasian in omna sungah i om ding pen a thupi ahihna ka cih nopna maw. Pasian in hong sam nak le nang i an nek tui don nei lo cihte a thupi masa lo in hong sik ding Pasian e, hong sam Pasian in tavuan la ding e. Amen. A tua pen bangmah zong, khangno la khangno lai, ka kum la tawm lai pian le lai tak ciangin ah business khat kipan in kum 3 khawng deih tak vik ding in ah sum khawng khol in tua khit tak ciang a tua dan a gospel pai ding ci-in ah ngen kipan khin ta. Tua le kal kha 3 khawng hi ta, kha 3 khawng khit tak ciang a phone lut zingsang khat. Phone lut in ah, nunu in ah, a zan a nung kal a bel ka nu zato a paipih hi in ah, gen nai lo. Tua le i nu in ah cancer nei hi ci. Drop. Pau zo nawn lo. Next. Kammal dang pau kik diam nawn lo. Tua le, bang ei a ci bel dong. Bang cancer ei a ci. Hi a tuap cancer hi ci. Ei zong research bawl pah, tuam cancer pen kiat thei, kibawl pha thei in ah tua themkhat dam thei hi ci. Tua lungnuam zaw deuh. Na ciang hopih kik leuleu. No, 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 no. Gilpi cancer ci. Gilpi cancer pen a kitheih le nau cia ci ai ve. Tamzaw. Kei zong research bawl. Tua khit tak ciang a Topa ci khitui naptui tawh, hi ta ka nu cancer nong damsak leh, ki-apna dan mah maw le, ki-ap ngei dan mah. I ki-apna a ciamteh Pasian e. Tua ciam in Topa in thupha hong pia ta hen, amen. Tua ka nu nong damsak leh kuan ning ei, ka business khempeuh nusia ning ei ci. Ahih kei leh state tawm lai ahi a leh ki-ap, khitui naptui tawh kal nih, kal nih khit tak ciang a siavuante a tung pan a dan mai zai in ah, gol bel gol nai kei in ah, early stable hi tuak in ah. Hong ci uh ciang a i lungnuam. Ok. A khit tak ciang a, a zato pai kik leuleu le a sung pan i zaih masiah bang cia gol ci kithei lo hi ci leuleu. Tua ciang a Topa ci le. Tua ciang a, a zing ciang a, ok, a stage a tawm lai le kiat thei lai ding. A kiat thei nawn kei a nau cia hi ta ci. Kum tawm lai ciang nute khawng hong nusia ding a kilamen nai peuhmah lo hi mawk hi tak ciang. Tua ciang a, a dan mah kei lo le 1.5 hi, kiat thei lai ding hi ci ciang a, kiat in ah nu pen Pasian deihna om le kum tampi ta nei thei lai hi ci mate. Tua ki-apna thu i nget tak ciangin, Pasian kiang i ki-ap tak ciangin, Pasian a ding na khat peuh i kamciam tak ciangin hih pah lianlian ding zong a thupi ahihna mate. Pasian in pen trick and turn tampi tak nei e. Hih lam pan na pai sawm le hih lam pan hong khiang thei Pasian e. Hong sap khit tak ciang a mate. Tua hi tak ciangin tuni in ah thung Pasian a it a hong pai thum mi, mimal kim khat ciat. Pasian in hong sapna nang a dingin assignment bang hiam i muak ahi ve. Khangnote, Pasian nasem ding a ki-ap khinsa khawng i om khak le zong, go ahead, do it, serve him. Kei zong Pasian nasem ding a, hih dan a thugen ding a, a kilamen vet lo hi na. U Pan Thang le U San a kiten uh tak ciang Doctor Do Kham pai in ah tua Canada va zui in ah, nang pen Lai Siangtho sang kah ding, na Lai Siangtho sang ding khan zonsak ning ci a, bang ci ding a hong gen tak ciang kei zong Pasian deihna om le kah leng a ve maw ci. A taktak a ut lo e. Lai Siangtho sang kah ding khawng. Hi na, Pasian in na hong tel le hong tel hi pai, amen. Tua ciang na zakai theihtheih, na zakai theihtheih na vai dangdang khawng gel kul se lo e. Na zak aw tawh, na zak le pai pah lianlian ding khangnote, amen. Pasian in ka na sem, Lai Siangtho sang kah inla, ka na sem inla, pai hong cih leh nu le pate kiang gen, pai ngei nu le pa, gen ngei nu le pa, nu le pate pai ni ngei. Innkuan ah hih pah litlit ding mawk ahi ve. Amen. Hita mihau khangno pa dan a vantung gam tung nuam mahmah napi in ah tung dektakin ahi a, Jesu sapna pan a kileh kik se mawk e. Bangci gen lai hiam cih leh, hita Marku a lian 10 a neu 17na, 12na bangci hiam cih leh, hih pa pen vantung gam tung, Jesu a i ci pai he laitak a khukdin liang hi ci e. Topa aw ci. Good teacher, what must I do to inherit eternal life ci. Vantung gam ka luah theih nadingin hi liang sam vaw. Sem zong hi nawn lo. Ka luah theih nadingin, luah i cih tak ciangin nang sepna kul nawn lo e. Na pa i neihsa khat a tan a luah toh ziau dan a vangam luah nuam lai hita pan. Jesu kiang pan a kileh in ahi hang a vangam pen luah nuam, luah nuam to cih ciat lai e. Gamtat hoihna tawh Pasian zong nading, Jesu nungzui ding na kipat leh Pasian in nang puakkhop nei hi. Amen. Nang zuikhop ding Pasian in thukham hong pia thei hi. Ahi hangin ah sem zo vet lo, nang hih zawhna tawh piang zo vet ken ci ei ci a, Jesu na zuat pah leh zong Jesu in ah na tawldam nang thu nei hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nam nih leh tuhun tak ciang a kibuai mahmah e, thu um mite sungah. Gamtat hoihna tawh Pasian i hih kei a leh gupkhiatna kitan thei ci tawh. Tua bang mi na hih leh zong nang puakkhop ding Pasian in nei hi. Amen. Tua bang a sang mi na hih leh zong Pasian in nang i zuikhop ding thukham tampi tak nei hi. Ahi hangin ah hih tangvalpa a zuih khit tek ciang Jesu kiangah a kileh kik danin kileh kik kenla. Thukham tawh Pasian maipha zong nuam a, a kalsuan nuam thu um mi na hih leh, gamtat hoihna tawh Pasian maipha zong nuam a, a kalsuan nuam mi khat na hih leh, tua bangin gamta inla, ahi hangin Jesu kiang panin kileh kei in. Amen. Vangam na luah theih nadingin. Ahi hangin ah Jesu i hong tua hehpihna hangin ah, Pasian hehpihna hang liuliu in ah hih gupkhiatna a sang mi na hih leh, Kha Siangtho i lamlahna tawh, Kha Siangtho i vangliatna tawh na nuntakna a hoih theih nadingin thungetna tawh kalsuan in. Amen. Jesu tawh a kalsuan Kha Siangtho ompihna i neih nak leh bel, hih taka tangvalpa i zui zawh teng bel ei zong kizui zo ding mawk ahi ve. Amen. Jesu nungzui a piangthak hi napi in ah, ahi hangin ah hih taka teng nam guk teng bek i zui zo kei zongin i hanciam ding zong a thupi veve ahi hi. Jesu gumpa le honpa sang khin, a nungzui khin, Khristian hi khin napi cin ah, na ut bangbang hih teng khempeuh thupi sa loin na om leh zong bel dotna lianpi khat hong om leuleu ding mawk ahi ve. Hih pa piangthak takpi maw, hih pa Pasian a it takpi maw, hih nu Pasian a it takpi maw hiam cih tua hong om leuleu ding ahih manin ah, i Khristian Jesu gumpa lo i paisan dan, hehpihna i tel ding dan pen koici dan a tel i hiam cih pen i kisittel ding, i kisittel ding pen thupi mahmah hi. Amen. Tuhun tak ciangin ah Khristiante pen thu um lote a dingin ah a limci an a kihih nawn lohna pen bang hang hiam cih leh, hih taka nam guk teng hehpihna hang bek a cite a dingin zong hih nam guk teng pen kithupi sim loin kizui sawm ngiat lo ahih tak ciangah mi tampi takin ah Khristiante pen hong leh etneuna, ei bek hi lo, i Pasian nangawn a leh etneuna uh pen hih teng khempeuh i thupi sim lo hang hi mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangah nang tungtawn a min Pasian a zahtak theih nading, nang tungtawn a Jesu min a muh theih nadingin ah hih ta gamtat hoihnate zong bel a thupi veve ahi cih a thakin kitelsak nuam hang. Nang hong kizahtak masa lopi in ah na Pasian kizahtak lo ding mawk ahi ve. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang hong kithupi sim masa lopi a na zuih Jesu, na up Pasian kizui lo ding. Khatna, nang hong kizahtak kul. Tuhun tak ciang 21st century ah a credential pen ki-en mahmah lai ve tuhun tak ciang. Hih pa koi sang pan man hiam? Hih pa bang tanpilna nei hiam? A thugen ngaihhuai hiam? Bangzah ta tan li nu tan li pa i thugen a man masak zenzen hang a, nang kidong masa lo, hih tak PhD man pa kidong masa dia. Tuhun a chini i paidan. Tua ahih tak ciangah Ahi hangin ah mi khat in nang hong zahtak theih nadinga, mi khat in na Pasian a zahtak theih nadinga, how do you reflect, mate? Koici dan reflect bawl na hiam? Na upna limlam bang hileh koici dan kilang kiksak na hiam? Amen. Tena i gen sasa dan mah in ah, nang hong kithupisim masa lopi a, khatna na Pasian kithupisim lo ding. Nang hong kithupisim masa lopi a, na thugen kingai lo ding. Tua hi tak ciangah, how do you maintain the good character, mate? Gamtat hoih i zuih zawh nading bangci dan a build up ding hiam cih leh, Jesu pen zui teutau ding hi mawk ahi ve. Amen. I gamtat pen Jesu kikhelsak ngiat lehang, hih tapa gamtat, hih nu gamtat pen a kampau dan pen lamdang hi, bang hang hiam? Tua ciang na Pasian kisei uensa pan ding mawk ahi ve. Tua ciangah nang hanga Pasian thu kigen thei pan ding. Na hanga mi nungta pan, na hanga Pasian in amah nang tungtawna a vangliatna tawh na sem thei ding hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangah Jesu na khatna, how do you follow him? Bangci zui na hiam cih pen sei uensa hi, mipi khempeuh a ding. Nihna, nang Jesu bangci zui na hiam cih pen Jesu in sei uensa hi. Amen. Tua khit tak ciangin ah Pasian in hong sapna pan a kileh kik maw, ahih kei leh Pasian in hong sapna za a sem pah mi na hiam? Tuni-in ah Jesu hangin ah i upna hangin dingtang ding, na kim na pam ah bangmah hong piang ta leh Jesu zuih tentan un, let tentan un ahi hi, sanggam u le naute. Na upna Pasian a umte tu laitakin ah kibawlsia, kigensia, tu US diakdiak bangah zong Pasian a um, Jesu nung a zuite pen kigum nawn lo e. Jesu nung na zuihna hangin, Pasian na upna hangin hong kigum dingin tuat kei in. Telsiam ding Topa'n thupha pia ta hen. Are you ready to suffer? Jesu hangin ah a thuak dingin na kiging hiam? Na kiging khin hiam? Jesu hangin ah a thuak ding i hi hi. Ahi hangin ah tua thuakna, tua haksatnate pen hong gualzawhpih dingin Pasian in kamciam pia khin zo hi. Amen. A telsiam ding Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Jesu len kip ding. Amen. Khai worship team te, amah pai ngeingai ni, ina la khat san tua kawmin amte khaici tuhna nei to suak hi ni. Ya, i lungdam lahna mate. Ei zong zanlam ciangin ah i tate lungdamna gospel thugenna a pai ciangin i zuih ngiat nading mate khaici tuhna nei ziahziah ni na, Pasian min phatna hi lai-ah, worship team te na. Vekpi in zong dingto kawm pah ni. Ina la ngaihsa ni maw. Kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le ngunten lei zo lo, kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang. Thuhoih thumanpha tampi